plaisir de tuer en toute légalité, enterrer les noirs sentiers en toute impunité, avec un vrai permis et sa validité, savoir donner la mort avec rapidité, soit les voir se traîner dans les eaux habitées, écouter leur vin râle en toute placidité, unissant nos fusils, notre intrépidité, rouge une dernière salve et l'invalidité se change en une ultime sanglante rigidité. Chantons le bon plaisir de tuer des créatures hostiles, indifférentes, vivant dans la nature, avec délectation. Ces vies que l'on rature seront pulvérisées, infantiles ou matures, souillées de leur sang noir comme sous une dictature. Et c'est légal bien sûr, permis à signature, une loi l'autorise et la magistrature renforce bien nos rangs, notre image de droiture, si bien qu'on continue malgré les courbatures. Comment ne pas aimer ce bon plaisir de tuer, hérité des aïeux qui se sont évertués à faire de nous des hommes et à s'y habituer. Sachons le cultiver, bien le perpétuer, soucieux du nettoyage qu'il nous faut effectuer, en mutilant des corps dans des bleds mal situés. Un accident ou deux pourront venir ponctuer, regrettablement certes, quand viennent se substituer soudain des promeneurs à nos proies instituées. C'est la vie de mourir et donc donner la mort, horrible au tout début quand on a des remords, amusant par la suite quand on sort sa clément, sur le point d'achever, fier comme un matamor, sa proie agonisante au fond des côtes d'Armor. Et qu'importe que vive au fin fond des Comores un ou deux lions de plus parmi les sycomores, regardez ce trophée qui plus jamais ne mord, sur le mur du salon, mieux qu'une tête de mort. C'est dur de constater que la faune disparaît, horrible de penser que le gibier paraît, avec ostentation les flots de nos marais, si triste de penser que le gibier qu'on tue sort à peine de ses cages où il est né, vois-tu. En effet, on élève nos proies dans des clapiers, un jour quand ils sont grands, on les lâche à nos pieds. Reste plus qu'à tirer, évitant nos chaussures, salissant des exercices, du sang des vomissures. C'est bon pour la santé d'arpenter les forêts, harponnant le gibier des perdrix au goret, avec de temps à autre un malheureux passant, stupidement discret, se vidant de son sang. S'il avait su, bien sûr, il aurait arboré, en plus de belles clochettes, un grand gilet doré, un uniforme vif et bruyant à la fois, revenant à sauver son intestin, son foie. Si sots sont les passants que ça en est lassant. Clouer au sol un aigle, abattre un éléphant, hacher un écureuil, apprendre à ses enfants à tirer, poignarder et sortir triomphant sur le champ de bataille où l'on arrache des vies, sordides de leur routine quand leurs espoirs dévient, entrant en collision avec nos munitions, urinant de douleur quand ils paient l'addition, rayonnant du beau sang qui jaillit au grand jour, sur le point d'achever leur si bestial
tous bien égaux devant le roi des mots. Alors puisqu'il faudra un jour nourrir les vers, sachons les satisfaire plutôt qu'écrire des vers. Si nos victimes saignantes leur sont si délectables et que nous les jugeons trop plombés pour nos tables, un corps abandonné dans un coin de forêt retourne à la nature. Les petits qu'il aurait seront des méflatteurs pour d'autres prédateurs. Criez petits oiseaux quand vous serez hachés, hurlez votre souffrance devant vos vies gâchées, avec pour seule raison notre plaisir futile, sauf si notre survie veut que l'on vous mutile. Souffrez beaux carnassiers sous nos armes d'acier, entendez le tonnerre de nos fusils mortels, urinant leur mitraille comme on boit un cocktail, rien que pour le plaisir de nous savoir puissants, souillés du sang obscur des êtres innocents.